Oi, angade nang·na dakpile ka·paka. Na·a angoni chel·angnabeha, aro angko duk ong·anabeha. Maina anga an·ching ka·saanio pangnan kusiniko nikna sika. Dongjagipin chanchiani, anggisikode ka·saani, ong·gen an·ching apsan ong·e janggi tangani. So, ripengrang, anga on·tisa na·simangna uiatenga. Motan anga channel-ko on·ko ra·bapiltaiaha. Anga na·simangni channel-ko jeran share ka·na on·engachim, anga na·simangni channel-ko share ka·atgen ka·sin ka·sin. Indiba anga da·o skanggipa ong·e San Marakni channel-ko share ka·atenga. Ua chirike gam·na bang·jaenga, unigimin ripengrang na·simang re·ange dakchakepabo. Jeran San Marakni channel-chi re·angkuja na·simang re·ange support ka·aibo. Ian screen-o mesokatenga. Video-ni ka·maoba link on·atenga. Indakeming re·baenggipa video-ko niangskana. Ka·sako.